Come cazzo è possibile? Ah ma la vita ci vuole, la vita ci vuole Ma porca la miseria Ce lo avrai anche te? No no, ce l'ho già la vita Già la vita, ce l'ho comunque Porca la macchina Non pensavo così che andiamo così tanto lontano Non voleva? Non voleva? Non voleva, non voleva? Come quando aviso che vio andava E io provavo... provavo to a salvare Buon donno Tipo, dai, ti stacchi, dai Buon donno Ah sì, c'è No, d'accordo Sì, d'accordo